जों तिनि o kokno saiman layano 29 August 2022 salmario kumulongo kaisa BJP ni Panda ngmani yagulo kaisa social media wo a kaisa no pic viral ngui tongmani jotono sawibo mankhana jotono nubo nukhna a mampli bo srai srai kheno nugibo tongo jani ja jotono achuk thayo achuk baija phiaba a mampli wo khorokcha chusuruk no nugo achuk thai krini da ma achuk liya hayakeba bini achuk thai power kri ingida ma achuk liya ba ngkhna o kaisa pic nono tabu kubangma social media rogo viral khai tonglaimani phiaba chini mampliwo srai srai keno nugubo mankhna puila hinke achuk jak tongmani phiaba o pandani je narwai ingui phaine rok phaibemani yagulo hinke bini achuk thayo krekha phiaba tamni bagui bini a achuk thayo achuk liya bini achuk thai jagani bachanani nangkha a kokno tabu lukurok bo sawiman la yakho phiaba tei thaisa kok sanani thangka hinke achuk thai krini bagida achuk liya ba ngkhna asuk program payasa bachawi tongani nangkhna tei kaisa sana thangke bo asuk panda kotorma rogole bini saisungni bagile achuk thai gri engnani kokya abobo wansuk thai kalayo hayakeba bo sak da achuk liana okok kaisano rugino tabuk social media rogo naibailia ngmani kok a mampli no okok no rugino tini srang salo okok no srai srai da khaimano hnei phuningni bisingtei kerengna naimani phiaba bo kerengna nailia te okok no sanabo nailia te kerengdei bo manlia aboni bagui khapangni takhuktai bukuk song norokno okok no te srai srai khaimanlia abo ikeno kubui tamo bo sak da achukya ngkhna hayakeba achuk thai kri ingida ma achuklia ba ngkhna phiaba bini achuknani power krini bagida ma achuklia ba ngkhna abo norokno comment khai sanani tapokdi comment khai sadi abai keno okokno rogei kubuitamo saitokoi nainai mukumu TV naitongdi gereng tongdi mukumu TV